Leh ve nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ hpehꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, G'uiˬsha te taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na tuˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ le, G'uiˬsha te ve yehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, Pawˇluꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu suhˉ teˇ tawn shehˍ ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw k'ai-oˬ. Chi ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Chiˇ mvuh liꞈ 127 awˬ taw ehˉ teˇ nyiˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve yaˇ htaˇ, yehˬ k'a caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve caˉ daꞈ ve le. Chiˇ mvuh ve liꞈ k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ puˍ htaꞈ a shu bvuhꞈ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ bvuhꞈ ve yoˬ le. Chi chi hk'aˬ htaˆ k'a le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo k'ai leh bon g'a ca lawˬ-e ve, bon lawˬ tuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ leh bon yehˬ awˬ kaˍ lo k'ai chehˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ k'a ve yoˬ. Yawˇ hui Chiˇ mvuh liꞈ 127 awˬ taw ehˉ teˇ nyiˇ te leh chi teˇ puˍ hk'a peu-eˬ yawˇ k'a ve le. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e a sheh ngaˬ g'a kaˇ le. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, yehˬ htaꞈ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'a k'ai ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw shehˍ, maˇ shaw taˍ k'o, venˇ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ bon maˇ naꞈ k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'a gaˬ kanˉ te ve chaw htawˇ a hk'e le te ve yoˬ k'oˆ leh, k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ puˍ htaꞈ k'a leh, yehˬ hk'aw tawˆ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e ve k'oˆ ve le. Chi hk'e te k'a leh, le G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ k'o a hk'e le yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ, shiˉ nyi gaˬ k'o bon yehˬ k'ai chehˇ htaˇ chi htaꞈ k'a ve k'oˆ ve awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ k'a laˬ ve maˇ te leh, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo g'aw leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ lawn lonˉ ma sheh k'oˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ te leh, awˬ lawn ehˉ shehˆ awˇ maˬ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Maˇ hkawˇ k'o မိသားစု, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o family, Laˇ huˍ hkawˇ k'o yehˬ k'a le, yehˬ k'a yaˇ paˍ miˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o yehˬ k'a yaˇ paˍ miˇ မိသားစု family k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Yehˬ k'a မိသားစု family k'oˆ ve chi awˬ laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve mehˍ le. Laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ pa taw, မိသားစု yehˬ k'a k'oˆ ve hpehꞈ la ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ paw la ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ မိသားစု yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve le. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ suhˍ shaˍ k'aw daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ la ve, awˬ hkui awˬ maˉ, hu pu hu mawˇ le, awˬ pfuhˍ awˬ pi, a shu taˉ te le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, awˬ suhˍ shaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ မိသားစု k'oˆ chi awˬ k'awꞈ k'ehˬ maˇ la ve, caˇ caˇ zuhˬ nehˇ nehˇ feˍ la hk'e le k'awꞈ k'ehˬ maˇ la ve. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hk'e shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw le, awˬ suhˍ shaˍ maˇ caˉ daꞈ, oˉ k'oˍ maˇ caˉ daꞈ, maˇ heuˆ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ tcuhˉ yehˬ ma k'aw ve, shiˍ daꞈ ve, meuˆ daꞈ ve, awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ ve, chi a pa taw yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ la ve, maˇ caˉ daꞈ daꞈ kaꞈ haꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ pa taw, nyi ma hawˍ daꞈ ve yoˬ hk'aˇ hawˍ daꞈ pa taw, ngaˬ hui taꞈ chi le 130 yehˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a မိသားစု hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e yehˬ k'a မိသားစု k'o chi maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ taˍ leh hpehꞈ la ve le. A shaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ hpawˇ miˇ k'o chi a shuˍ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ meh htaꞈ k'o ngaˬ hawˉ ngaˇ hkawꞈ hk'awꞈ i a ve le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ miˇ ma uiˍ a ve, a laˇ. A shaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o bawehˆ g'a ve, teˇ hpaˍ k'o tuˬ nyehˬ taˇ kaꞈ maˇ heˆ jaw le. Teˇ hpaˍ k'o le, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ htaiˍ shuˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ. A laˇ, a shaꞈ maˇ shuˍ, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ maˇ shuˍ, nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ. Teˇ g'aˇ k'o shaˍ bawˆ ngaˇ ca ve, teˇ g'aˇ k'o meuˬ caˇ ve, nyi ma pfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ pawˇ daꞈ g'a ve le. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ ve, Teˇ hpaˍ k'o dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o chaweh awˬ ceuˬ ve, teˇ hpaˍ ci ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ daꞈ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, pawˇ daꞈ a k'o, le miˇ taˇ suh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ la ve k'o le. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e yehˬ yaˇ k'a yaˇ miˇ taˇ suh k'o chi a, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ va daꞈ pui, g'aˇ va pui daꞈ kuiˬ awˬ ti, a laˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ, ha k'aˉ ga daꞈ kuiˬ awˬ ti, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e yehˬ yaˇ k'a miˇ taˇ suh k'o chi a, le, g'a hkanˍ caˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve ပြဿနာ pa haˉ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ i kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. Yuˬ i kuiˬ yuˬ yawˇ kuiˬ ti hpehꞈ ve. Maˇ hpuˇ maˇ mawˬ ve maˇ cawˬ. Yehˬ k'a k'oˆ chi a, ပြဿနာ uiˍ ve i ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a k'oˆ chi a k'oˆ daꞈ ve naˉ le, chi hk'e chi hk'e k'oˆ daꞈ leh a, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve ပြဿနာ chi a, i k'ai yuˬ k'ai, ce k'ai yawˇ k'ai kuiˬ te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'o le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e le, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ, maˇ hkawˇ k'o aˉ tiˆ laˇ ve le. Yehˬ k'a miˇ taˇ suh awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'o chi a, k'ehˬ jaˇ le. Tcuhˉ kuiˬ maˇ jaˇ shawˍ, ngaˬ chi ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e yehˬ k'a miˇ taˇ suh k'o chi a, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ lawn ehˉ henˇ yuˬ tuˬ awˇ maˬ awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le le. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve cawˬ ve, le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve cawˬ ve, le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ a k'oˆ ve awˬ bon hkawˇ yaw daꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ အပြန်အလှန် i ve a k'o haꞈ k'aˉ leh uiˍ ve a k'o yawˆ yaˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yaˍ daꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh daꞈ ve, awˬ hpfuhˇ teh ve, i ve a k'o awˬ hpfuhˇ teh ve, hk'e uiˍ ve a k'o awˬ hpfuhˇ teh ve, le yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ကောင်းမွန်သောဆက်ဆံရေး yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ jaˇ naˉ ne le. Yaꞈ nyi hk'e ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi k'o awˬ hpawˇ teˇ hpawˇ hpfuhˆ, awˬ meh teˇ hpawˇ hpfuhˆ, awˬ yaˇ k'o teˇ hpawˇ hpfuhˆ le. 10 g'aˇ k'o 10 kaꞈ hpfuhˆ leh Facebook ne tawˇ jaw piˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ caˇ la k'o kaꞈ maˇ kaˇ ceˇ. Ceˇ hehˆ kuˬ piˇ k'o htoꞈ ma k'oˆ ve le. A lo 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 k'oˆ hk'e k'ai ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ ve chi a, chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ jaˇ ve le. Hk'e k'o hiˉ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ပြဿနာ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ leh tawˍ daꞈ ve ဖြေရှင်း ve ceˇ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ teˍ daꞈ ve maˇ te ceˇ. Teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh k'awꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e 10 maˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve chi hk'e ve yehˬ k'a lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a le. Hk'e k'o nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ hk'a nyiˇ maˬ cawˬ chehˇ leh naˍ, dawˇ nyi ve hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh, hk'e k'o yehˬ k'a nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˇ chehˇ sha leh naˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o naˬ chehˇ ve, chehˇ maˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ chi hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a le k'o, naˍ baˬ teˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˍ daꞈ maˇ g'a ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˍ daꞈ maˇ g'a leh maˍ daꞈ ve maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te, bawˬ leh zuhꞈ caˇ ve chaw maˇ ve ceˇ. Bawˬ ve zuhꞈ caˇ ve chaw maˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ လောင်းကစား ve, hpu liꞈ guiˇ ve, maꞈ tehˬ te ve, maꞈ miˬ te ve, hpehˇ dawˆ ve le, လောင်းကစား ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e yehˬ k'a hk'aw bvuhˆ puiˉ ve မူးယစ်ဆေးဝါး, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ le, kaꞈ htawˆ k'oˆ laˇ, kaꞈ htawˆ k'oˆ laˇ, laiˉ ceuˬ, kaꞈ htawˆ ceˇ, g'aˆ htawˆ ceˇ, vaꞈ htawˆ hk'a biˇ cawˬ chi beuꞈ tawˆ la paˆ le, ngaˬ hui a maˇ mawˬ le. Oˇ hk'e ve dawˬ ve, hk'e k'o ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve ceˇ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve. Hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ la ve hpu aꞈ kehˉ tawˆ e ve hpu maˇ ve, loꞈ la ve chaw nyiˇ htehꞈ loꞈ la ve, tawˆ e ve chaw awˇ htehꞈ tawˆ e ve le. Chi hk'e ve yehˬ k'a maˇ chehˇ sha. Hk'e yehˬ k'a hk'aw chaw hk'awˇ cawˬ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve teˇ mawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ leh hk'aˬ ve hpu kuˉ piˇ maˇ g'awˇ k'ehˉ k'ai yuˬ k'ai ve awˬ hpfuhˇ maˇ te ve. Hk'e k'o awˬ hpawˇ g'a ve hpu awˬ miˇ ma maˇ shiˍ, awˬ miˇ ma yehˇ ve awˬ hpawˇ maˇ shiˍ. Chi hk'e ve yehˬ k'a ve chaw hk'awˇ cawˬ ve. Hk'e k'o suhˍ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a hk'aw awˬ ceˬ te daꞈ ve maˇ cawˬ le, saˍ laꞈ te paˍ maˇ jaˇ ceˇ yehˬ hk'aw le, na yuˬ paˍ maˇ cawˬ. Yehˬ k'a hk'aw saˍ laꞈ deˇ deˇ yoˬ le, nawˬ shiˍ ngaˬ shiˍ k'oˆ leh teˇ hkawˇ teˇ maˇ na le. Naˍ baˬ hiˉ maˬ yehˬ k'a hk'aw yonˇ taˇ meuˆ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Naˍ baˬ k'awˇ, yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ daꞈ hkaˇ ve, tawˇ tiˉ tuˬ te leh chi teꞈ daꞈ ve, teꞈ naˆ daꞈ ve le, tawˇ tiˉ tuˬ te maˇ g'a k'o hkui taw peh laˬ ve naˉ ne le. Hkui taw peh maˇ laˬ k'o laꞈ taw peh laˬ ve, a laˬ, teˇ hkui kaꞈ k'o moˬ hk'oˆ hkehˉ kaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ chi maˬ le, miˬguiˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ taˇ pyawˬ naˍ baꞈ teˇ teh leh, G'uiˬsha k'o naˍ baꞈ nyiˇ teh ve yehˬ k'a, chi hk'e ve yehˬ k'a lehˬ, chehˇ haˍ chehˇ ve yehˬ k'a, co ha na chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a nyiˇ ceuˬ tiˉ cawˬ mehˍ. Nawˬ hk'aˬ ve teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi a shu hk'e yawˇ dawˇ nyi mehˍ tehꞈ le, dawˇ nyi tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn ehˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e htoꞈ ma le k'o k'o, awˬ pa Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa lonˉ Yawˇbaˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ, hk'e k'o awˬ pa oˇ ve yawˇ awˬ lawn tiˉ bvuhꞈ a ve yoˬ. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ le teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ tan maˇ teh le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ, iˉ mvuhˇ piˉ laˬ yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ nuˇ a taˍ leh hpu shi a taˍ leh awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a luˬ k'ai ve, yaˇ paˍ miˇ suhˍ g'aˇ cawˬ kaꞈ suh k'ai ve le. Awˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ yuˬ k'ai ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shuˉ k'ai ve, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ chu lonˉ a naˍ diˍ lonˉ tawˆ la leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve shehˆ g'aˇ cawˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, aˉ hk'aw maˇ chehˇ. Shaˉ chu nyi lonˉ tawˆ pa taw kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ mawˇ yaꞈ k'aw ce a, mehˬ htuˉ pui htuˉ veuꞈ a leh g'a gaˆ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ htaiˍ hk'aw lo g'a gaˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ gaˬ ve le. Awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha hk'aw k'ai le, kuˬ-ehˍ, nawˬ ve G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha ga laˇ puiˉ a hehˉ k'oˆ gaˇ naˉ, awˬ miˇ ma. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ gaˬ kaꞈ, yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha awˬ tan awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha aˬ saˇ maˇ htoˇ, awˬ tan maˇ yuˬ teh. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, paw la htaˇ kaꞈ awˬ k'o nyi laˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, ngaˬ g'a k'oꞈ-e awˬ k'o nyi g'a k'oꞈ-e tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ G'uiˬsha aˬ saˇ maˇ htoˇ maˇ yuˬ teh. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve maˇ yawˇ k'ai k'oˆ gaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˇ suh yawˇ maˇ g'aꞈ yuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aˇ yawˇ maˇ g'aꞈ yuˬ. Nyi a yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shuˉ k'ai-o. Hpu shi mawˇ jeˬ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ yaˇ hk'a peu-eˬ suh poˬ ve, awˬ kaˍ yehˬ shehˍ ma teˇ maˬ cawˬ kaꞈ g'aˇ va maˇ g'a chiˇ baˬ lawˬ ve, awˬ bon shinˉ hk'a peu-eˬ shuˉ poˬ ve pa taw nyi ma luˬ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, luˬ k'ai peuˬ law shuˉ k'ai-o law k'oˆ leh, shuˉ k'ai ve mawˇ jeˬ hk'aˇ suh yawˇ maˇ g'aꞈ yuˬ. Sheˉ lai ve nyi ma yawˇ maˇ cawˬ. Paw la htaˇ kaꞈ awˬ k'o nyi, k'oꞈ-e htaˇ kaꞈ awˬ k'o nyi, teꞈ chiˉ sheˉ lai tuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ yawˇ le. Leh k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ tan, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ yuˬ teh le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yawˇ haˍ g'awˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ htaˇ, na gawˬ htaˇ, awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, hk'aw leh nawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh le, hk'aw leh nawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh maˇ nyi leh Yawˇbaˆ chiˇ baˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ chi yawˇ awˬ miˇ ma yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Hk'awꞈ nawˉ yawˇ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ pa taw paw la htaˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun k'awꞈ paw sha ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Yaˇ paˍ miˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve, paw la htaˇ kehˉ nyiˇ pun paw sha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ htaˇ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ chiˇ baˬ. Haˍ g'awˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ htawˇ, paw sha htaˇ Yawˇbaˆ awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ yuˬ teh le. Oˇ nawˬ lehˬ haˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ ve awˬ miˇ ma yoˬ, sha htaˇ ngaˬ ve awˬ miˇ ma yoˬ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve k'oˆ leh, awˬ suhˉ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ yuˬ teh le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ yawˇ g'a hkanˍ ve tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve. Yawˇ g'a hkanˍ ve tuꞈ ve hkanˍ k'o jaˇ-oˬ mehˍ, ngaˬ hui k'o teˇ ceuˬ tiˉ mehˆ suhˍ ceuˬ. Yawˇbaˆ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ le. Ca k'oˆ k'o yaˇ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ shuˉ k'ai peuˬ suhˍ ceuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ aꞈ kehˉ, chi ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. chi aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha yawˇ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Peuˬ leh hk'aw g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, a naˍ piˍ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ duˇ tawˆ k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ leh shaˉ chu hpehꞈ leh g'a hkanˍ htaˇ, awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve. Teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ bon na leh nyiˇ pun paw sha la htaˇ, awˬ miˇ ma maˇ k'awꞈ k'oˆ, nawˬ ngaˬ tuꞈ htaˇ baˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ naˬ htaˇ maˇ nyi laˇ ve, nawˬ ngaˬ maˇ haꞈ ve k'oˆ leh, a naˍ awˬ piˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ le, ha lehˬ ha k'a le bon chiˇ mvuh ve le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, yaˇ paˍ miˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ ve. Yaˇ paˍ miˇ k'oˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve k'o chi awˬ chawˇ hk'a shuˍ te daꞈ ve. Hk'e yaˇ paˍ miˇ awˬ pon teˇ hk'awꞈ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ paw nyi te piˇ leh, yaˇ paˍ miˇ awˬ pon bon lawˬ ve k'o le. Yaˇ paˍ miˇ htaꞈ awˬ chawˇ hk'a shuˍ te daꞈ g'a ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ hk'a shuˍ te daꞈ g'a ve awˬ pa lonˉ yawˇ baˬ paw nyi hk'a dehꞈ te piˇ ve. Hk'e k'o, suhˍ maˬ teˇ maˬ, yehˬ k'a bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Hiˉ maˬ teˇ maˬ le, shu venˇbaˆ maˇ mawˬ. Yawˇ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ yawˇ htaꞈ baˬ-oˬ ve, venˇbaˆ maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ k'o venˇbaˆ yoˬ le, venˇbaˆ maˇ mawˬ. Htaꞈ ma te le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Yawˇ awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ paw sha la htaˇ k'awꞈ laˬ ve mehˍ. Oˇ, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ baˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˇ-e k'awꞈ laˬ ve. Nawˬ hui teˇ nyi ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve, nawˬ hui shehˆ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ, ngaˬ geh taˇ laˬ ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ mawˬ ve hk'oˆ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve awˬ pa lonˉ yawˇ baˬ leh awˬ hk'e, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ leh suh la paˇ neˇ sho teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma maˇ nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hk'e le, k'awꞈ paw sha laˇ htaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ a shaꞈ k'awꞈ te leh awˬ k'awꞈ paw sha laˇ htaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve yawˇ baˬ, awˬ pa lonˉ yawˇ baˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ le hk'aˬ yawˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, awˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a chi hk'e te cawˇ sheˍ lawˬ. Awˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a chi teˇ hk'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ sheˍ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ leh awˬ hk'e, awˬ pa lonˉ yawˇ baˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'a daꞈ teˇ geh henˇ yuˬ sheˍ le. Hk'e k'o, chi hk'e te henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve yawˇ baˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve le. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ pa lonˉ yawˇ baˆ ve laꞈ sheh henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ. Awˬ pa lonˉ yawˇ baˆ ve laꞈ sheh yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˇ dawˆ ce le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ hoˆ hta le, maˇ dawˆ. Maˇ heˆ k'o leh dawˆ tuˬ tiˉ mehˍ le laꞈ sheh chi dawˆ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ baˆ, awˬ pa lonˉ yawˇ baˆ ve laꞈ sheh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˆ jaw ce. Hk'aˬ hk'e te piˇ le, laꞈ sheh caˉ leh g'awˬ tu piˇ ve, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ sheh k'ai piˇ ve. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa lonˉ yawˇ baˆ ve hkui sheh yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˇ hteˆ hpehˇ. Yawˇ baˆ ve hkui sheh yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˇ teꞈ keu le. Hkui teꞈ peuˬ lonˉ hkui cu nyi lonˉ leh teꞈ keu ve, hkui sheh lonˉ te leh hteˆ hpehˇ ve, a laˬ, hkui naˇ ba lonˉ hkui ba naˇ lonˉ te leh hteˆ uiˍ ve le. Yehˬ baˆ lo gaˬ leh mawˇ naˆ baˬ ve caꞈ baˬ ve, kuiˬ hk'oˆ lo naˆ ce ve hteˆ ce ve maˇ te. Yehˬ k'a yaˇ daꞈ k'o kuiˬ hk'oˆ hteˆ ce ve awˬ liˇ uiˍ leh laˇ. Nawˬ ngaˬ hkawˇ maˇ na k'o cawˬ hk'e hk'e na leh k'oˆ, kuiˬ hk'oˆ lo keu ve te le, laˇ oˬ yaˇ hteˇ kaꞈ hpehꞈ le mawˬ mawˬ jaw, dawˇ kaꞈ hpuˇ jaw tuˬ ve leh dawˇ nyi a nyi k'o le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ baˆ ve hkui taw pehˍ lonˉ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ naˆ ce maˇ teꞈ ce maˇ hteˆ keu ce. Yawˇ baˆ ve hkui sheh ce awˬ G'uiˬsha a lo a shiˍ tuˬ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw ce tiˉ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve. Uiˍ leh yawˇ baˆ ve, awˬ pa lonˉ yawˇ baˆ ve mawˬ k'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ deˇ, maˇ deˇ, maˇ ho keu, maˇ hkui hpehˇ ce, maˇ deˇ keu ce. Tawˇ naˬ shaˉ naˬ kaꞈ maˇ yaw ce. Awˬ pa lonˉ yawˇ baˆ ve mawˬ k'aw leh teˇ tuˬ daꞈ jaˇ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ maˇ deˇ ve awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma teˇ te ve, chiˇ mvuh ve teˇ te ve, yawˇ baˆ ve mawˬ k'aw suh law k'a tiˇ, awˬ miˇ ma chiˇ baˬ laˇ g'a k'awꞈ paw sha la htaˇ, nawˬ teˇ nyi ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ deˇ ve maˇ te. A naˍ piˍ htaꞈ maˇ yuˬ tawˆ, meh htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve, laˬ-oˬ meh meh htaꞈ-oˬ, laˬ-oˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh k'oˆ leh, deˇ keu ho hpehˇ ve, tawˇ naˬ shaˉ naˬ maˇ te, chiˇ mvuh ve tiˉ te ve, yawˇ baˆ awˬ pa lonˉ mawˬ k'aw henˇ yuˬ tuˬ daꞈ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ pa lonˉ yawˇ baˆ ve nyi ma shiˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma shiˍ chi awˬ hk'e, nyi ma maˇ zuhˆ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo nyi ma maˇ zuhˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo nyi ma naˬ ve maˇ cawˬ. ceˇ. Hk'aˬ hk'e le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve venˇbaˆ hpehˇ ve nyi ma shiˍ ceh tiˉ cawˬ ve le. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. Chi hk'e G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha te taˍ ve Yawˇbaˆ ve yehˬ k'oˆ ve chi, chi hk'e henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hkawꞈ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hkawꞈ maˬ cawˬ tuˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'o, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha tiˉ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ teˇ maˇ hkawˇ k'o taˍ raˍ hpu shi uˉ tcuhˍ cawˬ ve, shehˉ shiˍ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ shi uˉ tcuhˍ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ le. Taˍ naˉ leh shi uˉ tcuhˍ cawˬ ve, shi uˉ tcuhˍ lonˉ aꞈ k'oˆ lonˉ maˇ heˆ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, shehˉ shiˍ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hpu shi maˇ cawˬ k'ai yaˇ piˇ. G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh leh G'uiˬsha awˬ lo cawˇ k'ai a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Hk'e nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ teˇ cawˬ chaw ca vuiˬ maˇ g'a, te yuˬ kaꞈ maˇ g'a, vuiˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma ceh tiˉ g'a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈyaˇ yehˬ k'a lehˬ, lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve lehˬ, nyi ma teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, shehˆ ma teˇ maˬ awˬ hk'e g'a tuˬ awˬ pon ceh maˇ dawˇ nyi leh, hkehˉ chaw veh chaw htaꞈ ga piˇ ve, hkehˉ chaw veh chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, bon kanˉ te paˍ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ leh loˍ chehˇ ve teˇ kaˬ lo laꞈ sheh chi k'oˆ leh ga piˇ puiˉ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve le. Yehˬ k'a hk'aw awˬ bon shinˉ k'o chi awˬ hk'aw lo laˬ le. Awˬ bon shinˉ k'o chi awˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a, coˇ caˇ leh maˇ g'a htaꞈ te piˇ ve htaˇ ngaˬ hui g'a ve, hkehˉ chaw veh chaw htaꞈ piˇ ve, loˍ chehˇ ga ha k'aˉ ga daꞈ piˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve chaw mehˆ g'uiˬ shiˆ piˇ ve, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ, G'uiˬsha kanˉ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ga piˇ tanˇ piˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw htaꞈ ma cawˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ bon shinˉ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ cawˬ chehˇ ve k'o teˇ maˬ. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha hk'oˆ suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, co leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, chi lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ cawˬ le. Peace, shalom tehꞈ k'oˆ ve ငြိမ်းချမ်းရေး, ငြိမ်သက်ခြင်း, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon yehˬ k'a hk'oˆ lo cawˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo yehˬ yaˇ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hkui hawˍ haꞈ pehnˇ ve le, unity, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve joy tehꞈ k'oˆ ve le, le, ha lehˬ ve dawˇ sha ve, ha lehˬ ve ဝမ်းမြောက်ပျော်ရွှင်ခြင်း k'oˆ ve le, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve, hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpui baˬ k'ai ve, hawˆ tiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpui baˬ k'ai leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve, ponˬ ve hpehˇ ve လွတ်မြောက်မှု k'oˆ ve chi awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, cuˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve yehˬ k'a, chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Chi pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ bon awˬ shinˉ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve leh ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a htaˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ yehˬ k'a shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ bon shinˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu shi vuiˬ yuˬ g'a ve maˇ mehˍ chi, hpu shi vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tehꞈ le awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a k'oˆ chi awˬ, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve hkanˍ saˉ chehˇ ပြဿနာ hk'a peu-eˬ htaꞈ le, teˇ geh pehˬ daꞈ hto daꞈ leh teˇ geh ဖြေရှင်း ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a k'oˆ chi ngaˬ k'oˆ nyi ma maˇ cawˬ. Ngaˬ, လောဘ ဒေါသ မောဟ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve, လောဘ uiˍ ve maˇ cawˬ ve, chi hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ yawˇ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ ve le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ le, venˇbaˆ taˍ hkaˇ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ leh yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ ve le, venˇbaˆ taˍ hkaˇ ve yehˬ k'a maˇ g'a hpehꞈ piˇ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ yehˬ k'a ve yeˬ tuˬ ve awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ lehˬ haꞈ pehnˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ ga daꞈ taˍ uiˍ yawˆ yanˬ leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ.